Hello, ang norokno saya do swkangni video o ang tini sure lomsina hinwi nai. Tamo wngkha kubui kubui no lomkha do, totra sakha, totra samani pore horo hwnkha hwnkhe kwchangkha, kuchukha, aichugo hwnkhe loma bari kom swkhe bwsakrok sakhurub baimani. Bwsak bo aswk kheno sakhurub bo bisima se tamo se aswk bisima lwk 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 khe sakha, yakung rok pura choi thannaima hai wng tongkha. Hinkhe tabuk bo saino tongo do, haphang kisa komikha hwnkha hinkhe pore o hwnkha hinkhe kun mote khe khoroksa ani dol bo bithi swi rohorkha, bithi swi rohormani pore baino nana no kwcharkha, nana no kwcharma pore hwnkha nana pai rwphaikha. Hwnkhe mai kisa chakha, kisa chachaui ombo khopnwi da khoptam se chai suo. Hwnkhe hwnkhe mai chamani pore khe bithi chaui thukha, fan sariya karwi thukha do kolom twi lut khe pura bwsak je ri ang je ri chummani abo pura si thangbaikha aswk khe kolom twi. Hwnkha hwnkhe holikha, khe holimani pore hwnkha hwnkhe tobo tabuk khe totra saui tongkho, mane murung murungwi totor murung murungwi tongo ta. Aswk hamya khe thaichukgo phungo mwkhang, mwkhang suinai phatarni ani nighty baino mwkhang huma se o sing oko khasing se chwgri si oro. Ang gadi. Khwswi se, khwswi rok bo tong tongkha. Khaching rok san ta khe kiss rok rw sio. Amswk khe bwkha bo poklok wngkha o khebo, o khebo ya amswk ang nungjak tamo bagwi amswk acting khe saimaliya. Jekunu jaga thangkha hinkhe ang jekunu manwi twlangkha hinkhe abono ang pogwi khibi kabu. Hinkhe o swkangni video o mane a dino ta tamo wngkha. Uko college thangbai khe to watwi phai tongma bwla, hwnkhe sati hwnwi thangkhe aphuru khe to muitu tongo. Hwnkhe phai phuru hwnkhe tamo wngkha, watwi waliya, bo watwi thak thangkha, hwnkhe bench o sati pok kai phaikha. Hwnkhe abo miya, miya to thangna mani thangwi manliya, pura lumjak ang. Hwnkhe o sati tei manglak, manglak kha hai ma tongjago ta ang. Hwnkhe tini phung bachaui nai kisa himkha, himmani pore ang mane kisa breakfast khlaikha, himkha, mai khui tongo, tak mai chasinai, khwswi saui tongkha, khorang bo ani mane tamjani hai wngwi tongkha, ang khwnathokjago do, emne ang bosoro duibar bara lumya. Haiphano o 2024 phaimani hwnkha hwnkhe ani pura bad luck choli tongo, ani rasi o 25 bai kisa phano gothokya. Norok bo comment khlai sadi, o je 2025 phaimani norokni kam samung rok chadi chana chaya, norok rasi gothokjakya da wng tong. Ang le, ang, ani o 2025 phaimani ang kisa phano aram nangjakliya, ani samung joto jaga chaya, joto jaga chaya. Ani je kaham kwrwng tongbaimani pura no hamya wng thangbaikha. Hwnkhe kun jaga phano ani samung rok chaya wng tongo. Phapat o 2025 bahai khe lainai ang goni mangse tong. Eko tabuk tak to July laikha, tak to August. Khe August, khe tei koyek mas ang pray mang khai tongo o bosor ni dati phapat laina bagwi. Hwnkhe pokmani kok khe to ang sanani kok kwrwi kha. Khe tak nana bo tugui haikha, ang bo tugui paijak, bokhorok suinai tugui paikha. Ha? Motora duro bai chanai. Haya. Nana sapai o mui mungkha hinwi nai motora undru songkha phubo mane ani motora undru wngkha khe ani aswk khe favorite wngkha hwnkhe tei mane jekunu mangso rok phano wngkha ta mosdeng, mosdeng khe tang tak chaya do ani bok hamyani bagwi ang mosdeng rok chana mane chajakliya ta agini hai moso rok moso yok rok chaui manliya hinkhe hangjak mane jekunu mane mangso aa tok jesphano hangjak rok wngkha kisa hamjago. Motora undru khe ta ani always no favorite tongnai, bo khe ang mak hamjak motora undru wngkha khe ang hamjak sugo, ani jate hamjak sugo. Tok thokjago ta. Hwnkhe ang bosoro dui bar bara lumya do, ang lumwi bo khub jore 2 din hai khe 3 din ang lumma tongnai. Haiphano lumyani lumkha hwnkhe ang dapsa bisina kwlai tongo, ang tei bachai maya lori maya. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe totra sawinai ang malum. Haiphano abo bo totra samani hwnkhe kom se kom sapta kaisa rok nango hamnani. Haiphano lumani hwnkhe ang bisi tongya, 2-3 din kheno ang hamwi thango. Ang lumkha khe bisi bithi rok bo chana loi kwrwi do, ang bithi rok chana hamjakya. Haiphano ang phail khe hamjago. Hwnkhe mane amtwi tablet rok hwnkhe chana ang ar manjakya ta. Haiphano ang lumkha hwnkhe bisi ang mane bithi rok chana se loi kwrwi, sa chajakya hinmano. Haiphano miyani je watwi manjagwi je lummani, watwi bo manjaya do kisa se haino tem tem. A watwi tem tem manjakmani lumbaio hwnkhe norok bo o watwi jorao kisa mane careful khe nokhor di ta. Watwi ho ho manjak phano kunya do. O watwi tem tem manjakya da, abo se kisa lumo. Hwnkhe ang mane ani khorang rok, ani lumma rok hamkha, miya kolom mani amswk jala nangsukha ang. Fan bo sarogya thu wngkha, hwnkhe ba luma hamnani hinwi nai. Hwnkhe ani khoroksa dol bo sao, bithi chawi nai thudi srapsa, phone rok ta naidi, fan rok, mane fan rok den thudi. Kolom kha hwnkhe abo haino hamthang hinwi se miya pura bokhorok bwkhwnai rok pura tamnai srapre srapre wng tongbai khe kolom mani umai mani ta hwnkhe. Bacha kheno bokhorok sui tuk, bacha kha hwnkhe no mwkhang suka, mwkhang sumani pore kisa bathakha, bathakmani pore himkha, 1 kilometer himkha ang nogo no. Hwnkha hwnkhe abo mane foot step count khaimani apps no nawi himkha ta, hwnkhe 1 kilometer himkha, himani pore kolom kha, kolomani pore bokhorok suinai fresh khe tukuinai kha ta, ang tukui paijak. Mai chagana nana bai, mai khurigana. Nai tong do paithak jora tei. Kho mera khana moi motor andru. Lubiya dabo? Lubiya. Kho, kho. Laiphang, laiphang na. Mai chagana. Mai chamani pore malai sinai, emne ang mai chaphuru kisa video rok khainani sela mane muchungya. Mai chaphuru khe santi khe ma chana nango bagwi.